Ta mare nos atrapava totjorn a un riu, qu'èra a l'aiga, que los tamarres èran renommats, aquò aicí. Fasián 10, 12 quilòs, e n'i aviá que èran de fervents, i passavan la nèch a una d'aquò de morir, a un trauc aquí, se l'avián desfondat plen, seriá partit, mès enfin ne desfondavan pas qu'un bocin, e d'aquò, en d'autres airals, aquí, çò disián, un còp de Valescura, ne prenguèron un totjorn qu'èra fòrt pel tamarre, e lo meton a esperar aquí a un trauc, e i anèron far passar lo can. E lo clau lo can dins la saca, èra content, lo tamarre, lo teni, lo teni. Oh, vòli pas cap beure, lo teni. E partièron, anèron far la man oèrta, pardí, tota la nèch, per aver atrapat lo tamarre. Mès lo prenguèron pas a l'ostal, que pus canin, a l'oèrta, embarrèron-lo, perque el mandèron a l'aubergista, sabiá pas un tròç de secador per l'embarrar, dins la saca totjorn. E l'anèron embarrar, daissèron la pòrta dubèrta o un tròç de fenestron, timborlèron tota la nèch, mès quand tornèron cercar lo tamarre, s'i es passat, lo can s'i es sortit. Mèrda, l'avèm perdut. Voilà.